Mejuah-juah bapa nande turang teman senina, mulihi kita jumpa i bas sermon online GBKP. Anem gia kita i bas paksa gundari sangana ngadapi virus corona ntah pe COVID-19 i belang-belang doni enda bage pe negaranta, bage pe tentu i bas inganta sekalak-sekalak. Tentu lit kewaspadanta, bage pe metenget kita, gelah ula sempat kita pe kena COVID-19 enda, gelah kita tetap sehat kerinana, ras kerina isi jabuta, ras kerina temanta sada kiniteken. Em tentu pengarapenta janah Dibata tetap nemani kita. I bas perjumpanta sendah, em kap nikapken guna bahan perpulungen jabu-jabuta, ntah mungkin pelaksananna pe i rumah, labo masalah, tapi gelah pendalamen kerna Kata Dibata enda banci tetap jadi sada bagin kegeluhenta, gelah alu bage maka Kata Dibata si jadi ulu gegeh ras ulu kegeluhenta banci reh bagesna rusur pengangkaita, bage pe tentu uga kita kari ndalankenca i bas kegeluhenta. Erdalanken si e maka mari sisikapken bahan PJJ-nta guna tanggal 5 seh 11 April 2020 si reh enda. Janah enggo isikapken gerejanta bahanna, e me ibuat i bas Padan si Mbaru, surat Paulus man perpulungen Roma, bindu 8 ayatna ayat 9 seh ayat 11. Ogeken kami Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta i bas tanggal enda ndai, bagenda nina, "Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Yesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e." Seh i jenda palas Kata Dibata, temana si enggo ipesikap man banta, emkap geluh si mbaru i bas Kristus. Janah bahan enda situhuna ngalo-ngalo lit piga-piga dahin si mbelin i bas tengah-tengah gerejanta, si pemena emkap Kamis si Badia, si peduaken e mekap Jumat si Mbelin, si peteluken e mekap Sabtu Pengarapen, ras si peempatken e mekap Paskah ntah pe kekeken Yesus i bas si mate nari. Janah Kata Dibata si enggo ras-ras kita ndai ngogesa, enda surat Paulus man perpulungen Roma, janah surat Paulus man perpulungen Roma enda ndube nterem ahli ngatakenca maka enda bagin pengajaren Paulus si ndube ipesehna man perpulungen-perpulungen i ja ia mbue ngajar, terkhusus pe tupung ia ringan i Epesus, lit 2 tahun ia ngajar perpulungen i kota Epesus, janah tentu bagin pengajaren si isehkenna man perpulungen enda sada bagin pengajaren si penting. Janah tupung ikirimna surat man perpulungen Roma enda, maka tentu bagin-bagin penting si jadi intisari kiniteken kalak si tek, si jadi pokok kiniteken kalak si tek, em isuratkenna alu runut, mejile dingen bages man perpulungen Roma enda. Janah sada bagin si isuratkenna e mekap kerna kecibal kalak si tek, maka kam ras aku, kita kerina kalak si enggo tek man Yesus, maka i bas paksa kita tek man Kristus lit perubahan si terjadi i bas tengah-tengah kegeluhenta. I bas bindu 8 enda, Roma bindu 8 enda, perubahan e e mekap i ja kalak si tek man Kristus e, ikataken Paulus kari i jenda, ia enggo nggeluh rikutken aturen Kesah Dibata. Adi siperdiateken ndai, maka i bas ayat 9 bindu 8 enda, nina Paulus man perpulungen enda, "Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia." Adi siperdiateken i bas ayat si pesiwahken enda, maka Paulus ersura-sura gelah kerina ngawan perpulungen meteh perbedanna. Kenca ia tek man Yesus, maka lanai ia nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia. Tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Jadi ipakeken Paulus kesempaten enda ngajar man perpulungen i Roma, gelah kenca ia enggo tek man Kristus, maka situhuna lit je perubahan si penting si arus ieteh perpulungen Roma. E mekap, maka kerina kalak si tek man Kristus e lanai ia rikutken sura-sura daging. Lanai ia rikutken sura-sura manusia. Jadi sura-sura daging, peraten daging, ya. E erlawanen ras sura-sura Dibata, ntah pe erlawanen ras sura-sura Kesah Dibata. Enda kari si itekanken Paulus i jenda. E maka si ipindokenna i jenda siidah maka adi tuhu-tuhu kin Kesah e ringan i bas kam. Maksudna maka pasti adi kin memang kita nggeluh i bas Kesah si Badia, Kesah Dibata, Kesah Dibata, Kesah si Badia, Kesah Kristus, enda istilah si ipake Paulus i bas surat Roma, teluna seri, ya. Kesah Dibata, peganci-ganci enda ipakena. Kesah Kristus, Kesah si Badia. Jadi, Kesah Dibata e emkap seri nge ras Kesah Kristus, seri ka nge ras Kesah si Badia. Enda si itekanken Paulus i jenda. Janah nina, adi tuhu-tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit i bas ia Kesah Kristus, ya, i jenda pakena Kesah Kristus. Jadi peganci-ganci pakena. E ngatakenca Paulus la ragu sitik pe kerna Dibata telu sada. Dibata Trinitas, Dibata telu sada e, Paulus sitik pe la lit keragunna, e maka pemaken istilah Kesah Dibata, Kesah Kristus, Kesah si Badia, enda peganci-ganci pakena kekelengen ni Tuhan. Janah nina ndai i jenda, kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Berarti, adi la lit i bas kita Kesah Kristus, e tandana labo kita sikerajangen Kristus. Adi lit bas kita Kesah Kristus, e ngatakenca peraten dagingta talu. Lanai kita nggeluh rikutken sura-sura manusia. Enda si i bas ayat 9. Adi bas cakap Indonesia, lit i je istilah si perlu ipetangkas, ya. Si perlu ipetangkas i jenda, e mekap, hidup dalam Roh dan Roh dalam kamu. Enda ayat bas ayat 9 enda. Adi sioge kari bas cakap Indonesia, maka i bas bindu 9 enda, maka ikataken Paulus, hidup di dalam Roh, dan Roh hidup di dalam kamu. Uga ngertikenca hidup di dalam Roh, kita nggeluh i bas Kesah, janah Kesah nggeluh i bas kita. Kai ertina? Lit dua megati ipake kalak ilustrasina. Si pertama, hidup dalam Roh dan Roh hidup dalam kita, gambarenna ipake kalak si pemena e mekap, bagi kita nggeluh i bas negara Indonesia, nggeluh kita i bas wilayah Indonesia, janah i bas pusuhta nggeluh wawasen kerna Indonesia enda. Ya, nggeluh kerna wawasen, wawasen e termasuk dasarna Pancasila, NKRI, ya, bage pe Bhinneka Tunggal Ika, e nggeluh bas kita, bas pusuhta. Tapi kita sekaligus nggeluh ka bas wilayah Indonesia. E ilustrasi si pemena megati pake kalak, kai erti hidup di dalam Roh dan Roh hidup di dalam kita. Si peduaken pe megati ipake kalak ncidahkenca, mungkin man banta pernah siidah kerna sada alat pencuci piring. Bagi busa ia, ya. La kueteh kai gelarna ipake pernandenta bage pe i tengah-tengah jabuta, lit ia bagi busa pencuci piring ndai. Adi sitamaken ia ku lau, maka ia bas lau ndai, janah tupung siangkat ia bas lau ndai, ndaraten ka lau i bas ia nari. Jadi, ia nge bas lau, ntah lau ndai i bas ia. Pencuci piring si bagi busa ndai. Adi sitama ia ku lau, ia tading bas lau, tapi tupung siangkat, i bas ia nari pe ndarat ka lau e. E ngatakenca kai? Dua gambaren enda, ilustrasi enda, si megati ipake kalak ngatakenca kita hidup dalam Roh dan Roh hidup dalam kita. Lit i je persadan si mesera nurikenca, tapi tuhu-tuhu igejapken kalak si tek. Jadi, la terjang kita nggeluh i bas Kesah, tapi Kesah Si Badia pe ringan i bas pusuhta sekalak-sekalak. Enda ayat si pesiwahken. E maka ayat 10 nina Paulus terusna man perpulungen Roma, "Tapi adi Kristus, ya, ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa." Jadi nina Paulus i jenda, adi Kristus ringan i bas kam, lanai ka pakena kata Kesah Dibata ntah Kesah Kristus. Tapi langsung Paulus i jenda ngatakenca, adi Kristus ringan i bas kam. Ringan i bas kam. Enda kai maka Kesah Dibata, Kesah Kristus, langsung ka Kristus? Ndai enggo terangken kami, maka e ngatakenca, la lit sitik pe keragun man Paulus kerna Dibata telu sada e. Dibata si tonggal, telu kepribadian. Janah e iidah arah suratna man Roma enda. Jadi jelas siidah ayat 10 enda ndai, maka nina, adi Kristus ringan i bas kam, maka amin gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Mate kula, tendindu nggeluh. La kin nge Paulus bedakenna kula ras tendi? Ergan kin man Paulus tendi asa kula? Tentu banci bage penungkunenta ntah pe turah perukurenta. Adi bage kari pengangkan Paulus, enggo seri ia ras pengajaren i bas paksa abad pemena, lit piga-piga aliren filsafat si ngatakenca kula enda labo merga, tendi nge si penting. Tapi man Paulus, kula tendi ukur e penting man lebe-lebe Dibata. E kap maka lit nge kari suratna man perpulungen kalak Korinti, kulandu e me ingan pertoton Kesah. Jadi man Paulus, kula enda seri ergana ras tendi. E kap maka adi kita erkiniteken man Tuhan, labo tendinta ngenca sikelengi, kulanta pe sikelengi. Janah i bas Roma 12 pe endesken kulandu jadi persembahen si nggeluh, nina Paulus. E ngatakenca kai? Maka kula tendi ukur man Paulus radu-radu meherga i lebe-lebe Dibata, janah kai dage ertina adi Kristus ringan i bas kam, amin gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh. Enda arus sioge mulihi Roma bindu 6. Sabap adi la sioge Roma bindu 6, banci keri lepak pengangkanta ayat 10 enda ndai. Si nin Roma bindu 6 kuogeken man banta, menaken ayat 4. Bagenda nina, gelah sieteh kai ertina ayat 10 i bas Roma bindu 8 ndai. I bas kita iperidiken, ya, i bas kita iperidiken, enggo kap kita mate dingen ikuburken ras Kristus, gelah bagi Kristus ipekeke i bas si mate nari, i bas kemulian Bapa, bage me pe kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Sebab adi kita enggo ersada ras Ia i bas kematen si bali ras kematenNa, bage me pe kita tentu ersada ras Ia i bas kekeken si bali ras kekekenNa. Kai maksud Paulus i bas Roma bindu 6 enda? Maka tupung kita iperidiken kekelengen ni Tuhan, biak-biak peraten dagingta enggo mate i kayu persilang radu ras Kristus. Tupung kita tek man Yesus, kerina biak-biak kulanta ndai enggo mate i kayu persilang. Enggo mate i kayu persilang. Jadi, labo ngatakenca maka kulanta enda mate, tendinta nggeluh adi kita tek man Kristus. Lang. Biak kula si enggo mate. Ya, biak kula si enggo mate, biak peraten daging ndai si enggo mate ras Kristus. e si mate i jenda, janah tendindu nggeluh, enda si maksudkenna ndai, kam nggeluh si mbaru. E maka sidah keri seterusna, ayat 11. Ituriken Paulus i jenda ayat 11. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Yesus, ya, adi Kesah jene mulai ndai ayat 10 pakena Kristus. Ayat 9 ndai Kesah Dibata ras Kesah Kristus. Ayat 10 pakena kata Kristus. Ayat 11 mulai Kesah Dibata. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Yesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate e, gelah arah KesahNa si ringan i bas kam e. Jadi si idah kekelengen ni Tuhan, maka adi kita enggo mate ras Kristus, mate i bas biak kula, janah e simbol peridin. Ya, simbol peridin. Simbol peridin e tupung kita iperidiken, kita enggo mate ras Kristus secara peraten daging. Janah bali ras kekekenna, maka kita pe keke i bas geluh si mbaru secara pertendin. Ertina kai? Lit kegeluhen si mbaru i bas kita si tek man Kristus i bas tengah-tengah kegeluhenta i doni enda. E maka, kinitekenta man Kristus misahken kita i bas kegeluhen si ndekah ku bas kegeluhen si mbaru. Ya. Nirangken kita i bas kegeluhen si ndekah ku bas kegeluhen si mbaru. Janah ula nari min kita mulihken ku bas kegeluhen si ndekah, si dem alu peraten daging. Tapi tetap min kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, si enggo ibaba Kristus arah persadanta ras Ia. Umpamana bagenda, gundari sangana melala virus corona i belang-belang doni enda. Man piga-piga kalak, ia enggo malem i bas virus enda nari ndai. Jadi virus e desken sada kondisi si tercemar, janah enggo kena sekalak jelma, maka tupung ia enggo kena, ia itambari, janah enggo kenca ia malem, ula nari min ia mulihken ku bas lokasi si dem alu kecemaren ndai. Sebab adi mulihken ia ku je, maka banci mulihken virus ndai, ngkena ia mulihi, ngalangketi ia mulihi. E maka kenca ia enggo malem i bas pinakit enda nari ndai, kena i bas enggo bersih ia bas virus enda nari ndai, arus ia jagana tetap geluhna. Ijagana tetap ula nari bengket virus-virus si banci mulihken baba ia sakit. Jadi lit sada carana nggeluh si mbaru, gayana, lingkungenna, lingkungen si mbaru, lingkungen si bersih. Jagana dirina gelah ula nari virus enda ndai ngalangketi ia mulihi. E salah sada gambaren si mungkin lebih murah siakap ngantusisa surat Paulus enda ndai. Sebab bages kal enda ndai pengajarenna, e maka alu ilustrasi mungkin nurikenca lebih murah. Adi enggo kita ibersihken Kristus alu darehNa, janah tupung kita tek man baNa, maka biak-biak dosanta ndai enggo ibabaNa ku kayu persilang, ipakuken radu ras Ia, ula nari kita nggit mulihken ku bas kegeluhen si ndekah. Tapi terus kita erdalan maju menuju kai tujun kegeluhen si mbaru si baba Kristus arah kita, en kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Mungkin si inget tupung kiam Lot ndeharana ras anakna i kota Sodom nari. Maka isuruh ia kiam janah ula nari leket ukurna ku bas kota Sodom si ikernepken Tuhan paksa si e. Janah memang si idah ndehara Lut la ia ngasup. Mungkin morah atena ngenen kegeluhenna i kota Sodom si jambui erta-ertana. E maka nulihken ia ku pudi. La ia terus kiam ku lebe bagi isuruh Dibata man bana. Kepeken kekelengen ni Tuhan, i bas kata Dibata si seh man banta, anem gia arah kinitekenta kita enggo nggeluh si mbaru, megati denga kal tergoda kita nulih ateta ku bas kegeluhenta si ndekah. Morah denga ateta ku bas cara kegeluhen si ndekah. E maka ula atendu mamang, ula ateta mamang, nterem kalak si enggo iperidiken ras Kristus, tapi gaya geluhna gaya geluh si ndekah denga. Ya, carana ngerana, perukurenna, pendahinna, banci lenga berubah. Erkiteken kai? Amin gia enggo ia iperidiken ras Kristus, tapi ukurna leket denga ku bas kegeluhenna si ndekah. Em si tentu jadi pelajaran penting man banta i bas ngalo-ngalo dahin si mbelin i bas minggu si reh, i bas dahin perdalanen gerejanta. Ndai, Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, ras Paskah, e me kekeken Kristus Tuhan. Adi Paulus enggo kenca tandaina Kristus, lanai ia nggit mulihken ku bas kegeluhenna si ndekah. Kegeluhenna si ndekah enggo sampah kuakap nina. Ya. Enggo pederepna kerina sampah. Lanai atena morah ku bas kegeluhenna si ndekah. Tapi terus ia kiam ku, e maka nina i bas adi sinin i bas suratna, ya, Pilipi 3, surat Paulus man perpulungen Pilipi, bindu 3, i bas ia enggo nandai Kristus Tuhan, ia lanai mulih ku pudi, ya, adi sinin kiam aku terus nina. Adi sinin i bas Pilipi 3 ayat 12, "Labo kukataken maka aku enggo ndatken si enda ntah pe enggo serta. Tapi aku tetap erpala-pala guna ndatken pemere si enggo isikapken Kristus Yesus. Guna si e me aku iteguna janah ijadikenna jadi sikerajangenna. Situhuna, o senina-senina, labo aku erpengakap maka enggo aku ndatken pemere e, tapi sada nca si kubahan, e me ngelupaken," nina, bedana ras ndehara Lut ndai, "ngelupaken kerina si arah pudingku, janah erpala-pala ndatken si arah lebe." Jadi Paulus enggo fokus ia ku bas pendilo Kristus i bas geluh si mbaru. Lanai ia nggit mulihken si ndekah. Jadi em kari tentu bas bahan PJJ-nta enda, ibabai kita bas persadanta ras Kristus Yesus. Enggo ia ngenanami kiniseran. Kita enggo bengket ku bas Minggu Pasion si perpudi, Pasion si pepituken. I bas minggu si reh enda. Janah si bengketi me Kamis Badia, i ja Yesus ertoto i peken Getsemani. I bas Kamis Badia, adi Lukas nurikenca naktaken panasna bagi titik dareh. Rikutken piga-piga ahli e nggambarkenca perbeben Yesus si berat luar biasa. Engkai maka bage kal beratna perbeben Yesus i bas Ia ngalaken kayu persilang ras kematen i kayu persilang? Engkai maka bage kal beratna? Sebab kekelengen ni Tuhan, kerina dosa manusia, si tubuh bage pe si lenga tubuh, si enggo tubuh ras si lenga tubuh i bas jaman Yesus, termasuk kita si lenga tubuh, ras terem denga kalak si lenga tubuh, enggo ibaba Yesus kerina dosana i Golgota. Enggo babana kerina, e maka ise pe si tek man bana, ia ndatken keterkelinen. Janah guna si e ia arus nggengken kiniseran si luar biasa, seh maka naktaken panasna bagi titik dareh. Janah i bas Jumat si Mbelin, nderkuh ia maka, "Bapa, Bapa, engkai maka tadingkenndu Aku?" nina. I bas Sabtu Pengarapen, i je nusur ku bas doni kematen, maka lanai lit kebiarenta, amin gia sada paksa kita mate, sebab i bas doni kematen e nari Yesus keke, i bas si mate nari i bas wari Minggu erpagi-pagi, mbuktiken maka Ia me kegeluhen. Empat dahinta si mbelin enda, Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, ras kekeken Yesus, sada rangkaian si njamini maka kam ras aku ndatken kegeluhen si mbaru i bas tengah-tengah persadanta ras Kristus Tuhan. Jadi lit dua i jenda si perlu siidah kekelengen ni Tuhan. Erti nggeluh si mbaru e. Nggeluh si mbaru e, i bas kita enggo peridiken ngaloken Yesus Juru Selamatta, lit perubahan lagu langkah moral ntah pe etis i bas kegeluhenta. E maka geluh si mbaru e Ayat 11 ndai menyangkut eskatologi, pendungi jaman pagi. Maka tupung Yesus pagi reh mulihken, i je pagi ipekekena kerina kalak si enggo tek man bana, nggeluh ras ia rasa lalap. Jadi geluh si mbaru e dua, tupung kita iperidiken ras Kristus, tupung kita tek man Yesus, maka lit perubahan moral, perubahan lagu langkah i bas tengah-tengah geluhta, janah geluh si mbaru ayat 11 berkaitan ras pendungi jaman pagi. E maka kekelengen ni Tuhan, la banci lang i bas kita ngalo-ngalo empat dahin si penting enda ndai. Mari ras-ras kita nadingken kegeluhen si ndekah, mulailah terus geluh si mbaru, janah ula nari mulihken ku bas geluh si enggo pernah sitadingken, tapi teruslah bagi Paulus i bas Pilipi 3 ndai ayat 12 seh 14 iturikenna, seh ia ku garis batas. Seh pagi kita ndungi dahinta i doni enda tetap setia man Yesus, nggeluhken geluh si mbaru, geluh si i ja Tuhan ras KesahNa si ngajari kita tep-tep wari. Janah kekelengen ni Tuhan, i bas diskusi i jenda lit dua bagin ituriken, banci kelompok, banci la kelompok. Perban kita gundari suasana i bas keadaan COVID-19 enda, mungkin i bas jabuta kita sekalak-sekalak, si banci sidiskusiken mungkin bagian si peduaken, e mekap, adi la terban kelompok, maka cuba diskusiken kai nge kawitenna kerina kebaktin si empat ndai. Enggo siidah, kai ndai kawitenna Kamis si Badia, em i ja Yesus ngalaken ertoto ia ngalaken kiniseran, Jumat si Mbelin, i ja Yesus mate man bandu ras man bangku. Ya. Janah Sabtu Pengarapen nusur ia ku doni kematen, maka ia ngatakenca tuhu-tuhu ia mate. Janah wari Minggu, e me ia keke, e me kap ncidahken maka ia me kegeluhen. Janah enda rangkaian ia tuhu-tuhu mate, sebab la banci lang igalarina dosanta, tapi sekaligus ia tuhu-tuhu keke. Janah la pernah lit kalak si naluken kematen selain Tuhanta Yesus Kristus. E maka, bapa nande turang teman senina arah bahan PJJ-ta enda, banci kari ras-ras kita diskusikenca uga pentingna ras uga ergana kita tek man Yesus. I bas Ia enggo nebusi dosanta secara sempurna, janah Ia me jaminen maka lit kegeluhen kenca kita mate, janah e la perlu nari ukurta erbera-bera guna ngalo-ngalo kerna kemenangen si enggo baba Yesus arah empat dahin si mbelin enda, la ia tetap i bas doni kematen, tapi ia naluken kematen arah kekekenNa. Janah e me rangkaian dahin si penting i bas tengah-tengah bahan PJJ-nta, guna ras-ras kita nikapken jabuta. Anem gia mungkin silakoken i rumah, tapi ula mekarus, mari ras-ras kita terus ngantusi ras pelajari kerna Kata Dibata, gelah Kata Dibata e nggeluh i bas pusuhta, janah selamat ngelakoken PJJ i bas jabuta sekalak-sekalak. Tuhan Yesus masu-masu kita kerinana. Seh jumpa ka kita mulihi.